Ufise 52? Eh. Ego, uracyari muto, ukaba ufise abana Ahubwo bangahe? N'ubukene gusa, kuko napfakaye nkiri Ukiri muto? Muto. Wari ufise abana bangahe? Nari mfise abana. Kuko aho ngo ni batatu, n'abakobwa batatu, n'uyo rero n'uyo mukobwa indwi, ni ukuvuga n'abana ndwi mfise. Nzi ndapfakara rero. Abana indwi? Yego. Oya, barakwiye, ntaco baza gufasha bose n'abanyeshuri. Abanyeshuri. Umeze neza? Yego cyane, ameze neza. Mugabo ndagwaye mu mutwe, ndagwaye malariya, yahora iramvugisha amaguru mw'ijoro. Ndavuga ati ndasaragurika, umwana wa yiga arambwira ati: "Guma hamwe." Nka ndavuga ati: "Mawe, mwana wanje, ndagwaye amaguru, ndagwaye amaguru araranja kuzana n'umutwe umeneka." Basi nkaca nguma ngaha, nkaca mbyuka Umwana ni mw'ijoro. wawe? Umwuzukuru. Ngaca mvuga ati: "Jewe ngira mbyuke nywe ikinini, je numva yuko ndemvye cane, ndaremvye mu mutwe ni mu maguru ariko aranja." Ngaca mbyuka mw'ijoro, nkanywa n'amazi, nuko nkaguma ngaho. Mugabo iyo nshonje yo ndabura nca ngoma nkaca ndemba cane, ndaremba kuko hamba nabuze byo mfungura. Nuko nukuri nkavuga ati: "Mana, nukuri numva byo mfungura nge ndabikonoronka." Nkaca naka mu nda rero n'inzara, nkaca naka umuriro mwinshi mu nda, nkaremba, nkamererwa nabi. Nuko rero. Uzokira bibe, reka mama, uzokira, reka ndakwizeza Imana iriho izogukiza. Ego. Ego, hama urafise abana, ufise abana bangahe? Uracavyara mbega? Oya, aba n'abuzukuru. Aba n'abuzukuru. Uyu mukobwa wanje afise abana babiri amahasa, nawe nyene arakenye, arashonje. Mana, haraca ngaha, aza ngaha kurya ati andondere ko two kurya, n'akazi arimwo ni gatoyi. Mpa niriko ndamuganye hirya y'ejo haraguye imvura nyinshi n'umuyaga. Ndavuga ati: "Mana, nukuri nkingira abana banje bari mu kazu gatoyi, imvura ibagwako." Ndabona yazanye umwana umwe mutoyi wuyu, aba n'amahasa. Oh, waje kumufasha? Nze kumufasha. Urafise abana biga? Ndi n'umwana yiga, umunyeshuri. None nk'ubu iyo hageze kuja kw'ishure bica bigenda gute? Waramaze kwitegura kumengo wazotangura ejo? Nakwitegura ntacyo mfise aha, nukunyene uko mbona, nukunyene meze, nukunyene. Ndi n'umwana nyene, mugabo yakiriwe hakurya, hagiye yumva ariko nshonje nyene, akanukira agafu nkagacumba, akaba ariko niririrwa nyene nk'akarobo, nk'akanusu k'ubufu. Yego. Ariko umwana yagufasha udukorwa iyo avuye kw'ishure? Yaramfasha udukorwa, ni wavuma amazi, ni woza amasahani, kandi waramubonye yari umukobwa ngaha, yarahagaze ngaha. Urya we kajipo kagira ngaha gatukura. Ni umukobwa wanje, ni umunyeshuri. Ni umukobwa wawe canke n'umwuzukuru nawe? Ni umukobwa wanje urya. Aracari muto? Umuhererezi. N'ufise imyaka ingahe? Imyaka yiwanje? Ego. Ndavuze 52. Ufise 52? Eh. Ego, uracari muto, ukaba ufise abana Ahubwo bangahe? n'ubukene gusa, kuko napfakaye nkiri Ukiri muto? Muto. Wari ufise abana bangahe? Nari mfise abana. Kuko aho ngo ni batatu, n'abakobwa batatu, n'uyo rero n'uyo mukobwa indwi, ni ukuvuga n'abana ndwi mfise. Nzi ndapfakara rero. Abana indwi? Yego. Oya, barakwiye, ntaco baza gufasha bose n'abanyeshuri. Abanyeshuri n'umukene ya ntacyo yishoboje, n'umukene nyine ari ngaho. Abandi bari mu buzu, umwe ari mu Gatumba, uwundi ari iyo hakurya ya Mugere. Yego. Abakunzi ba Bishop TV, murabona yuko hari abantu bakwiye gufasha, muze murabafasha. Bafise abana biga, bakeneye ibikoresho by'ishure. Ubu nta makaye mvise, urabona ko nje ntacyo nishoboye bashoboye kubafasha amakaye y'ishuri. Ntacyo mvise je, ndakenye, ntacyo nishoboje. Yego. Oya, bizogenda neza, abana bazotangura uko biri kose. Ni ukuvuga rero ntararonka amakaye y'abana? Oya, amakaye y'abana mfise akenye nk'ubu unye nyewe nsigaye namba n'udukamambiri twacitse, nta dukamambiri mfise. Ubona ko namba ibikamambiri byacitse zo kubura amafaranga yo kugura. Uzoronka ibindi, bibi ni buke buke nyene mu buzima niko bigenda. Yego. Okay, bakunzi ba Bishop TV, nababwiye ko ndiko ndatembera, ndiko ndabarondera amakuru hirya no hino, ariko muze muragira umutima wo gufasha kugira ngo dufashe abatishoboye n'abandi bose. Hama bibi, urakoze. Raba dutambire indirimbo mu kugira ngo tugende tu. Muryohewe. Mushaka ndabavugiriza iyihe kugira ngo mutambe? Iyo nyene anada. Let's go. Reka ntikirase. Let's go. Ko mutaririmba none? Cyane. Mugani muriko muraririmba. Oye, Mr. Basumviriza. Muririmba akarimbo k'ikirundi nako. Murakoze. Aha, nzoduka. Murayizi nzoduka? Muririmbe rero. Ijambo ryose mama. Muce muririmba kandi shaka nawe. Ntidutamba. Muta? Katuririmba. Muririmbe gusa. Ntidutamba. Nikabuturane. Aha. Muvuge rwose mugabo. Hello, hello, mama. Mama murayizi rwose. Petera kirimo. Mwiriyuzi basi. Petera kiri Petera kirimo. Petera kiri muto. Petera kiri muto. Ariko muzorimba ejo mushitse kw'ishure. Petera kiri muto. Yabonye abandi bana bagiye ku mashure arabaherekeza agarukira mu nzira arababara cane aca asaba abavyeyi ngo ntibamwandikishe amaze kuyatangura ntiyatevye kuyenda none ubu yaratiye n'iry'uburundi rwaruka n'iry'uburundi rwaruka. Wow, murakoze cyane. Eko niko muzoca muririmba ejo kw'ishure? Okay. Hama murakoze.